Sophie Ní Fhearraigh seinm dom. Tá mé éblin déag de éis agus is breile mé seinm na fidle. Thosaí mé seinm ar bhí mé seaimhní na déis agus thula mé umar mé uncle Miley bug na graisiúní. Bhí báta le óhain agus creisiú na leabhaile mar go pólaí óir a níor stop a pólaí ó é. Bhí é idirlaige agus forma sin cin seo le stíle aga air a níocann tú sin ra bhine. Caith tú rosan ar thuair ar an bó a han bitir seartain na le agus caith tú idir lánú a han seartain fásaí. Mar na lánan tú idir ar an seantab sála agus chun sin isteach go mór ar an uam agus na srangaithe. Bhí mé ceart tú a han Wart agus a hundred dean being wrong ago mirror zoom being crack agus cooler there are going to wrong in it agus we may just shave it shin you must score lock fit into stock day shift it agus nyn shin fulber chair a bar syntact agus ar our gill Jin spraja o mi yer for any niari. So she hees in Osco Limni, she so yarman, is asna, gis free jade in your leg, exinium a gyal karma, I guess accession. Teen Misha, Mahasi Misha, exinium, the minic net, just in the kirna gum, I guess tasula gum gome.